Intayami ni kantarag sa kapya, pagyamanan tiyama, tiyayakin imbag na, kinatang sitlipaten ken amin nasakit tinaken, ni Jesus ti suruten tay amin na may maysa, intay amin ni kantarag sa kapya, pagyamanan tiyama, tiyayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at da kumakara kayo. Kakabsat itang aldaw, rambakan tayo ti piyesta, may lagip tayo ni San Isidro, may saaman nalon, nagtalag iti Diyos, iso nga naawat na ti adu a bendisyon, ti lagan ti panagtrabaho. Dumawat tayo ti panulong na, sapay kumata datayo met, iti panagtrabaho tayo, umuna ni Apo Jesus. Tarabayan na tayo kuma. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, iyan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managaya. Sika anay baon, tapno pa imbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Pumararag tayo. O Apo mi a Diyos, kukwam dagiti amin na parswa, ket ayaban na kami nga agserbikan ka, babaen di panangaywan mi kadagiti amin nga emparabor mo nga adda itilikmot mi, ipaay mo ka di tatuladen mi ni San Isidro, iti panang ket paramanan mi ti kanen dagiti mabisinan, ket itrabaho mi ti panakaisalakan ti padami a tao, gapo ken Apo Meso Kristong anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Kinuna ni Pablo kadagiti panglakayen ti iglesia iti Efeso. Alwadan nyo nga ro ti bagbagiyo ken ti amin nga arban nga ipaaywan ti Espiritu Santo kada kayo. When aywanan nyo ti iglesia ti Diyos iti ginatang na babaen ti papatay ti mismo nga anak na. Amok nga inton awanakun, umayto kada kayo dagiti narungsot nga lobo, ken di danto kailalaan ti arban. Saan la adayta? Dumteng to ti tiyempo nga agulbod ti sumagmamano kada kayo, ket guyuguyan da dagiti mamati a sumurot kadakwada. Ngarod, agannad kayo ken laglagipin nyo, nga aldaw ken rabii. Iti baet ti adu alulwa. Sinurusurwang kayo amin iti lasod ti tallo nga tawen. Ket italek kayo ti Diyos ken ti parabor na ang makaparangay ken makaited ka na kayo ti bendisyon nga insagana kadagiti amin at tattaon na. Jak dimawat ti pirak, balito kwenno pagananay ti siya sinuman, da kayo amismo, amuyo ak kadagitoy imak nagtrabaho ak, ket tiningik ko ti amin ang masapsapul mi kadagiti kakadwak. Iti kastoy, ipakita kada kayo ababaen tinapasnay ka pa nagtrabaho, masapol at tulungan tayo dagiti nakapoy. Laglagipin tayo ti kununa ni Apo Jesus. Nagasgasat ti mangted ngem ti umawat. Idi may saon ni Pablo dagitoy, nagparintumeng da amin a nagkararag. Nagsangsangit da amin
anangapungol ka nangagek kengkwana. Maladitingi tangak punay iti sa una adinto makita. Kalpasan na intulod da iti bilog. Ti sao ti Apo. Salmo responsoryo ti pagsungbat tayo. Kantaan nyo ti Diyos da kayo ti apagarian ti lubong. Ipakita ti bilig mo, O Diyos, ti pigsam nga inusar mo ngagpaay kada kami. Manipod ti templom, ija Jerusalem, apang ipanan dagiti ari kadagiti sakot daken ka. Kantaan nyo ti Diyos da kayo apagarian ti lubong, agkanta kayo iti pagdaydayaw ti Apo, isong agdalyasat iti tangatang, ti punganay at tangatang, dinggen nyo tinapigsa at timik na, ipakaamuyo ti panakabalin ti Diyos. Ringbawan tinadayag na ti Israel, ringbawan ti bilig na ti tangatang, anyan anakaskas daw ti Diyos iti santuaryo na, anyan anakaskas daw ti Diyos iti Israel. Kantaan nyo ti Diyos da kayo apagarian ti lubo. Dumdumngeg to'y adipen mo at daken ka dagiti sa uama ka. Alleluia, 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 alleluia. Daken ka dagiti sa uama ka itetiyag nanayo nabiyag. Tiapod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Timmangad ni Jesus sa dilangit ket kinunana nasantuan nga ama aywanam ida babaan ti pan nakabalintinagan mo nga inted mo kanyak tapno agmay sada akas kadata. Bayat ti kaaddak kadakwada inaywanak ida babaan ti pan nakabalintinagan mo nga inted mo kanyak. Sa laknibak ida, ket awan uray may sa kadakwada anapukaw, malaksid day di tao anaituding anapukaw, tapno matungpal tinasantuan asurat. Ket ita umaya kun ken ka, ngem sawek dagitoy ditoy lubong, tapno adda kadakwada tinaan anay aragsak ko. Inted ko kadakwada ti saom, ket ginura ida ti lubong, ta saan da tagalubong akasmet kanyak. Pasantom ida babaen ti kinapudno iti saom isot pudno. Pasantom ida babaen ti kinapudno ti saom isot pudno. Kas ti panang ibaon mo kanyak dito'y lubong. Kas tamat ti panang ibaon ko kadakwada iti lubong. Gapo kadakwada idaton ko ken ka to'y bagik tapno mapasanto damet iti kinapudno. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Pwede ito'y bilang yo kakasla na umuma kay timisan, wano dwala abanag. Ano sandak laengan, kaputa makabulan laengan niya. Urayon yun sa Diyos umarunon, so nga umuma kimisan. Nagbasit, lakay niya nga rod, no ado ti pakakumikuman. Da kami nga mannalon, no da kayo nga mangalap, mapang kayo ti rabii. Agkalap ipanagbiyahe yo kas diamot lakan nyami ngem usually no dati umaway kami umaway ko nami di makiararado akpay tadagiti lalaki ti kadwami idi basit pela ti kuliglig idi manmano kasla na ba nang ti tao nga da kuliglig na idi day damdamumin da kami yarado iyulim ijin wang isa kay mo dayati pagbiyahe yo najay alas 2 alas 3 nang rona no aday di pagaradwan ay di jati biyahe mi nga mapan. Nadya sinnapa tanutad dumahan unay naputot.
Nga mamuntulata mo malpas talaga nga agmalem kalata mo. Ta siyempre, hey, kung ko na medyo, no tantonwang mo mga kaslasagsagay sa dangat na, ay ka talaga, no nagpudot agina na. Kasi ti kami, kasi ti ugali mi nga diti mapanagtalon, parbangon, dayay, parbangon, usually parbangon. Tila kararag mi man, iyayan mi. No dahil sakbay kami nga mangrugi, wano sakbay nga agtalon, wano agraap, wano mangruot, tila ko kami ka sign of the cross na ibagak sa kanya. Kasi laan. Kung nakalaga ka no, ingkas jamin ka, kaslaan mo ni Apo Diyos. Talaga siya. Amo yung nagpiesta tata ni San Isidro, makitaltalon, haan na nga talon. Makitaltalon, matangtang danan. Ngam kanayon amaladaw. Ngam tinagakaskas daw, agkaraladaw, agreklamo dagijay kakadwana nga makiararado, ta agkurang di oras na nga rod. Ngam inton domting ti malam ni Isidro, ad-ado ti maarado na, ad-adot matrabaho na, ngam dagijay kakadwana. Kadagijay amo na idiin reklamo da ni Isidro, apan pinalpaliiw dagijay amo na. Ter aramidan gayam ni Isidro, iso nga kanayon nga maladaw, dumagas ijay simbaan. Mapan aglualo nga umuna ni Isidro sakbay nga umaway, uray maladaw isunan aglualo. Ngam apaya nga maladladaw isuna, ado ti malpas na, ngam dagijay, pada na nga agtrab-trabaho. Pinalpaliiw de amo na kinji kadwana no agtrab-trabaho ni Isidro at kasladwada ko nana. Duada nga agtrab-trabaho gayam adda anghel akad kadwana. Iso nga no kitain nyo dijay image ni San Isidro dijay bulto tayo. Ni San Isidro glolwalo iji sango na adda anghel nga agar-arado adda nuang na. Kaday tay kaanakak nga adda LD na, learning disability na, iji chapel mo, iji ubog. Idi ko na damo, nuang nga pangpaguyudan na nga tinalyan na ti alupase, ay kitaan may madaytay mo, apan namot inalatay nuang ti anghel ni San Isidro, iji kapilyami, awang garod serrana. Di ko ang pagpaguyudan nakita ni Ama na kadati nuang ti anghel ni San Isidro, dahil iso gamin ti patron may. Kadaya ti nadoktalan dakin San Isidro, uray no maladladaw, adu malpas na, taapaya duada adda anghel nga mangtultulong kanya na. Aging nga uri dagiti kakadwanan na mati damot na ininot da nga aglulwalo agtalekdan. Haanin nga iso priority di trabaho umuna ni Apo Dios ken nagmayat nga pampanunutan. Kadagiti aramid tayo. Kadagiti amin nga ganwat tayo. Nagmayat nga panunutan nga umuna ni Apo Dios. Amin nga aramidan tayo itibigat. Amin nga sakbay tayo nga bumangon, amin nga ganwat tayo, nagmayat nga panunutan nga ni Apo Diyos ti umuna itibiyag tayo. Kasla ngayon ay nakakukuha nga panunutan tuladan ni San Isidro niya. Kakas anong magkanya tayo, anyamot ti ganwat na kumaitibiyag tayo. Mano nga percent di talag tayo, nga unaan tayo ni Apo Diyos, nga sakbay iti amin. Mano nga percent di talag tayo nga umuna ni Apo Diyos sakbay di trabaho tayo. Kunang dagarod no daduma ka nakabisbisi kamin Father, awang pay oras mi nga agkararag. Ada di pagsasao nga kunanda, do not find time to pray. Make your time to pray. Hanggang nga agbirok ti oras mo nga aglualo. Agaramid ka ti oras mo nga aglualo. Nangro na kada kayo nga naganak, nanang. Sakbayo palubusan di anak yo. Hanyo papabalunan ti kararag. Apan agbasa, adin naman ti papananan, Apo, bendisyonan di jay anak ko. Nasakbay nga agbiyahe, Apo, bendisyonan. Sakbay nga agbiyahe nila kay muno sa din na ti papananan, Apo, tarabayom ka di Apay hanyo lang maiyarasas, iji panunot yun na jayag. Nyamot ti bagayo no sakbay nga pumanaw sa paang dagawaid padasem ti maladaw unget me imbes nga kararag ko mamo di jay ipabalon tayo nading madlang Adin naman mapanagkalap angatan may mayat no kararag Apo tarabayan nila kay ko mapanagkalap sa kanto mo aglualo nga minan no do nga aldaw nga napukaw. Kaya mun sama nga mapukaw no daddo mata ngagsubsublain.
Ngayon nga nagmayat nga ri-naen, uray na, iparinayo ka dagita ubing. Amin nga iganwat tayo, amin nga aramiden. Nasay at lata, ano mangrugit ikararag, di Isidro garot ka, iso tinagsantuan na, taapaya, kita umadya trabaho na, limagan, apaya, adamang kadkadwa kanya na, kinapanagnakan nga anghel, di mang kadkadwa adda anghel nga mang tartarabay, apaya, mapan ngamin aglualo nga umuna. Kinagsaya at latamot akan niya tayo na tay iso kumamot ti iyaro nga ang tayo iji pamilya tayo uray kas ano nga kabisi na uray kas ano nga kaado ti pakarikutan uray kas ano ti ado nga pakakumikuman noon una unji kararag hangat nga na may mayat noon una unji kararag hangat nga na saysayaat nasayaat magkaito no daduma ata adda meeting dimot umuna latati kararag adda gathering umuna latati kararag kanagmayat mo't adi diyan nga hadlang nga ugalyen o di diyan nga talag tayo nga haantay ko ko tilubong diyan talag tayo nga hantay nga tengel ti pasamak diyan talag tayo nga hantay nga amuno niya ti mapasamak isugar nga tunggal ag drive ka dagiti daduma ka dapay Santo Rosario da daduma ag sign of the cross daduma ka nya si kakararag so nga nagsiyaat nga rod ka kunak ka daya mo't talaga mo't ano siya tinagtugaw ijay kwan kararag mo't ati umuna di tayo amo nga rod ti kwa tayo nga tarabayan na tayo latta ko man ni Apo Diyos kasi kumamot ngam ti bigbigbigan tayo ditoy no bigbigan tayo nga ni Apo Diyos ni Apo Jesus iso ti kang runaan ti biyag tayo nalaka nga aramiden narigat nga aramiden no hanga ni Apo Jesus ti umuna ti biyag tayo dawaten tayo pa nang ibabat ni San Isidro dawaten tayo pa amo yun ni San Isidro no detay iji ayan mi di dan sa mo aramidenan no detay hangag tututo ta nagputot ilibot mi ja pag nami di kalsada iba lintag mi ijay taltalo di dan sa mo aramidenan piyesta na mo tatadyayan mi besalan kin ubbo agtudo mo parbaring ano malagip pa dagiti tattao dyayan mi iliblibot mi dagiti nga burto idi uri agdudungor mga lakayan nga nakaigan kaparaawitan ayat na laeng mga da nga mararami demi dugbing kami sumursurot kami tilalaki kin babagat nga mangliblibot tunukan agtudo katatada tinagbara pinaguston na basit di naman maipaluapon mannalon garo ni San Isidro isogaro ti mangibabaet kada tayo aladawatan tayo panangibabaet na ti panagtrabaho tayo kang runaan launay umuna ko man ni Apo Dios amin nga ganwat tayo kaslakin San Isidro umuna kumakin ni Apo Diyos anya ti magunod tayo lumagan apaya at dagarod anghel namang tarabe kada tayo no mamati kayo ati anghel mamati kayo ti anghel nakakita kayo napayahan lang anghel panagkit-kita tayo tababakit kadalala kayo kaya panagkita tayo kinla kayo demonyaw unayon sa ama ngamin ipakita man nila kayo mo wow anghel kalaka nyakong ko naman nakatubay ito kasano garon yata yung tubay ito na iso nakatader o na iso nakaidda iyay na kayo mga daduma babae tinakatubay tutoy kanya diya kung ka diya anghel no isalakan na ka tulungan na ka anghel ti Diyos garod hamu balin no demonyon ano mo pasurot ni Lucifer na ka demonyon hamot ang tarabayan na tayo so garod diya talek kay ni Apo Diyos iso diya umuna ti kararag sakbay ti amin daya ti aramid ni San Isidro nagmayat kumamot no nairom mo ta anak mo kasjay awan ti dua-dua nga nasaya at ti masabayan na taubing no mo naglualo ta ubing awan dua-dua nga adda disiplina adda nasaya at nga kababalin day ta ubing adu magkat atay mari na dagiti ubing tayo umuna latta mo ni Apo Dios umuna latta mo ti panagserbi mari nam latta mo ng nabalbalay gilatamot ang naritay makita mga di na pay amon ni Apo Dios nay kadyak amon ano kasano pwede ta pamilya no di na pay amon ni Apo Dios panagdaton
Kumararag tayo kakabsatap nga tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamad a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kada si aasi dagiti kararagmi ti panangidawdawat mi kadagiti sa santo. Panangidawdawat dagiti sa santos kada kami. Aywanan na kam kadi tapno mairoknoy mi ti umiso a panagserbi kadagiti altar mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi taaramidem ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakakitaan di kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo ket ipaay mo tinalawag a paniknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaan tinaysang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka panangibabait da ipaay mo ti panalaknib mo kada kami. Isot gapuna amakidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Tiapo a Diyos, dagiti amin aparsuan. Ilangit ken dagan, napno dayti pakay daydayawan. Sana iti kangatwa madaydaya ti umay tinagan ti apo Udno na apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mingarod, ti paay mo ta espiritu, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isa may yawat to, may paay kada kayo. Kastama takal pasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro, kay nagnanayon atulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirango di ti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam mat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyat. Kat makiranod kam to kining gasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, ti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Iddem kadakam daldaw ito'y ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray. O apo mi ay Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nurigat ti pamati ti iglesia. Kat kasmayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kayaming kapya. Yeah. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lobo, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakaniyak, iti may salaan nga sa umo kayong bagton.
Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos ama ti amin aliwliwa ken kapya. Da kami a pamilyam naguurnong kami amang ramba kadagiti sa santos mo ket agdaydayaw kami tinagan mo. Ipaay mo kadita ti sakramento nga inawat mi agbalin atalged ti agnanayon apan nakaisalaakan mi gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timbuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag arabi itayo amin Apo.